Bilay sang kagangya. Warlita, taboga ang bloated nga karabaw kay nagaayod-ayod naman sa tubang sang balay ta. Lantawang yang itsura, nagaisi-isi kay sa katigwalangon niya, sige pang ayod ya. Nano na, nakibitan sa sikman? O kon gato karaman ng rayumaya. Pero antes tamang hanot sang bloated nga karabaw, siyempre, manamyaw anay kita. Mga taga Pontevedra, Negros Occidental, may adlaw sa inyo. Tani, kamo naman ang ara sa mayo kahintangan, kag madamong salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon yung mga videos. Halong gid kamo dira. A sequência não para. Michael Smith. Warlita lang tawa. Ara naman ang bloated nga karbaw nagaayod-ayod sa tubang sang balay ta. Tabuga siya. Kabalo ka na din na kulbaan ako na sa iya. Lantawang itsura ya kunulbaan. Kay wala labot, nagluluyat ng panit ya, nagaayod-ayod pa. Kundiin pa nga, nagkalaungab kag pustiso na siya. Sige pang ayod-ayod ya. Tabuga, kay kadamak sa iya. Diyos ko, Warlita. Nga aray naman na diri siya. Sino ang ginabigaan niya? Sino ang ginapairingan niya? Ang lamharo naton nga karabaw? Gusto niya nga siya naman ang araduhon? Ay, ambot na lang. Kabalan? Kabalo ka bala, Warlita? Kabalo ka? Nga sang Biyernes? Oo, sang Biyernes lang git. Inang karabaw nga na. Ato sa may sapa, nagapakasta. Tapos pagkasabado, ato naman sa Piak Barangay, ginakastahan man siya. Gapon, Domingo, baw. Ato naman sa Linaw, nagapakasta, tig-tatlo ka karabaw. Kita mo lang na. Nagpakasta lang sa nga nagpakasta. Biskan tigulang mga karabaw. Kabastos kag kadamak sa iya. Diyos ko, Warlita, kita mo sitwasyon niya. Lantawang itsura ya. Malam, bloated nga karabaw. Siguro, pila na nakatinday nagwa sa munay niya. Pero gayod-ayod yapon siya. Lantawang iyang susula sa puwerte kadako. Pwede ni mo magatasan sang 1 litro. Pero puwerte yapon ang ayod-ayod ya. Kabalan kasi karabaw. Ay ambot na lang gidya. Gani. Pakanaan nyo siya, paharabanin nyo kay basi na gotman ina siya kay kun hindi ako sugata ya. Iangon ko ng lintik ng karabaw na. Tapos samtang ginapaharab ninyo siya, istoryaha sang insakto, istoryaha sang malulo kag mataro kag hambalon ninyo nga kon siya ginagutom, hindi pagpakasta ang solusyon. Kung siya wala sang may makaon, hindi pag-ayod-ayod sa TikTok ang solusyon. Wala na sa paminsaron? Ay, ambot na lang, klase. Malam nga bloated nga karabaw. Ay, ambot na lang. I'm your food, come on, teach me the